Приветствую всех, друзья. Аят, марш вой. Суьйре дика йойла массеран. Массарна. Тахана вайна, у нас сегодня стрим. Язык. Давай на русском языке вопросы будем отвечать на русском. Будете задавать на чеченском, соответственно, на чеченском. Сегодня 9 уже 4 минуты по Брюсселю, 21 час 4 минуты по городу Джохару. Сегодняшний стрим называется «Глобальный обзор. Европа, Украина и Ичкерия». Об этом и многом другом давайте поговорим. Стрим у нас 178-й стрим на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Постоянный наш ведущий этой нашей передачи Аят Идигов, сопредседатель Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. И вы можете задавать вопросы. Именно поэтому специально проводится прямой эфир, чтобы вы могли непосредственно сами задавать вопросы и получать на них ответы. И, Аят, я передаю вам слово. Добрый вечер, дорогие друзья. Салам алейкум, хьоме махкой, вежарий, йижарий. Хьалха дуьнен тӀехь, Европехь, вайн цӀахь а вайна гуш ду. ТӀом дӀабаьлла хеташ делахь, и тӀом вайн керста юха схьаболуш бу. Йолу чуетташ, хӀара гӀазкхий Украина тӀе а летта, вайн санна, цара бомбаш чу йиттина, кхидӀа дина церан нах хӀаллакбеш волу, цига вайн нах оцу Ӏедало, Россия Ӏедало дӀа а хуьйцуш, цига царна тӀом бан дуьхьал, а цига долуш Ӏедало оцу Украина дуьхьал цхьацца къамелаш а деш. Массо а агӀора оцу Кремль тӀе а уьттуш, къамелаш ца дича ца бохуш, къамел ду цара деш дара. И бахьана долуш хӀинца вай керта, шу, вай керта хуьлу иза вай, шу цига хилча, хьоме махкой. Юха хьан тӀеетташ бомбаш ю хьалха санна, юха тӀеетташ. И вайн гуш долу хьал ду, цо хилар дагадойтуш хилар. ТӀаккха тӀом гена ца баьлла, тӀом юха айбелла чубаха мегаш бу вайна ала гӀерта со. ТӀаккха иза украинаш етташ ю олу цара, суна-м цига долу Ӏедална реза боцуш хӀокхара чу йитина аьлла хеташ ву шаьш Москвас. Царна и дан эхь дац иштта бууш. Вай хьовсуш дала деза, тахана лаьтташ долу хьал муха ду, мича агӀор дӀадерза, вай коьрта Ӏалаш хӀун ю аьлча, вай халкъ хӀаллак ца дайта. Вай халкъ хӀаллак ца дайта, вай халкъ деба ца дебийта. Цу тӀехь даьлла ду иза, вай оха дуьнен тӀе даьлла, оцу Кавказе Ӏаш ду аьлла, вай ца дезаш, и меттиг езаш цигара вай арадаха гӀерташ. Ялхаза оцу махкара арадаха хийцина уьш. Ялхаза ссылка йина цара вайна. ТӀаккха дерриг дуьнен тӀехула даьржина ду вай, Ближний Востоке, Америке, кхечанхьа, Европе дӀасадаьржина ду тӀаьхьарчу хенахь. Муха делахь, вайн вай хьадевлла меттиг, вайн долу, значит, юкъамел даьлла, вайн бух болуш болу массо а хӀума диц ца деш, кхузахь вай махкара хьабаьхкина нах шайн мотт, доьзалш Ӏама гӀерташ, цаьрга и буьйцуьйтуш, мелла а хала даллехь, ара ма ваьлла нах кхузара дӀа араваьлча, вайн ма ботт буьйцуш саг вац, цундела хӀокхеран амалш, кхеран цхьацца кхуза гӀазкхаша ма-аллара давление йо. И вайн доьзалш, кхин барш, это нах вайн хӀокхара дуьйцехь, кхечара, кхочара вай ца дезачара дуьйцехь, вай мохк а, вай дийна меттиг а, вайн дайша баьхна меттиг а йицъеш дац, йицъеш йолуш бац. Вай кегий нах бац оцу арабаш йицъеш. Нах хӀун а дуьйцахь, бакъ ма хеталаш. Вай махкана сагатдеш, вай махкахь паргӀат Ӏе, вайна цхьа а таӀзар доцуш, марш цига Ӏе, эвларш вай лелаш дойла, вайн тӀеоьхуш, иштта вайн ницкъ беш, и импери кхераша, хьалха кхера империш тӀе летташ, иштта лаьттана хьал ду яра. Тахана хезна тхо мартан тӀехьа, тӀехьа мартан тӀехьа, иза чу йиттина аьлла цига. церан Ӏедалан белхан болчу зданеш чу йийтина аьлла. Цул хьалха Гудермес йийтина, селхана оцу Каспийский олуш цигахь дӀайийтина. Иштта шайн чу етташ ден, хӀора дийнахь чу етташ йолу ден, хӀора дийнахь. Значит, чу етташ ю цара дийнахь, буса Украина, дийнахь, буса и украинцаш, и церан цӀенош дохош, просто нахана мирно волуш буй, цхьа а тӀем тӀехь боцу нахана чу етташ, иштта бевзаш бу Кремлера дӀа. Цига дӀаетташ ерш муха хеташ, это вайна хьахлош долу дайна, вайна цунах дара. Сом догӀийта, вай хӀун ду хаийта етташ санна, цигара Ӏедал, оцу Москван служить долуш Ӏедална дуьхьал, реза боцу цигара Ӏедало цхьацца дуьхьал хӀумаш дуьйцу дена, етта цара ала гӀерта со. Цигахь кхечу махкахь, кхечу махкахь дуккха а ма буй, дуккха а ма ю и республикаш. Хьалха дуьйна цу юкъе дӀаюкъе яхна, вай ма цара чу а баьхкина, бакъо йоццуш дӀалаьцна территори ю оцу. Эшахь ца етта цара, цхьацца йолу цхьа военная оборона еш йолу, еш йолу производство елахь, я цигара салташ балахь, шайн новкъар болуш царна тӀе етташ, иштта буьйса тӀом бу. ХӀун хир ду гӀуллакх нах, хӀун ду хӀара машар бан гӀерташ, тӀом саца бан гӀерташ, дерриг дуьне арадаьлла, цигара дӀа Америкера, дукха хан йоццуш аьлча, оха деношка цигахь цхьаьна бетталуш. ТӀаккха цхьабогӀу Женеве кхузахь цхьаьна бетталуш. Боьхий, Турцехь, хьала арабский странаш, кхечанхьа массанхьа, цхьа машар лаха гӀерташ аьлла, къамелаш деш бу уьш. Но хьан хетарехь, и машар лаха гӀерташ, иза сацо гӀерташ, кхарна къахьегахь тоъал бац, и ницкъ цара оцу гӀазкхашна дуьхьал бохуш бу, тоъал бац. Тоъал ца хилар хӀун ду аьлча, царна эшаш долу герз тоъал дӀа ца ло цара, царна эшаш долу рицкъ тоъал дӀа ца ло цара, цу юкъе волу цара и лечкъадина аьлла, цунна юха а церан коча а бахна, иза леладеш, юха а цига юхалетта церан юххе тӀом ца байта гӀерташ, цхьацца долу Ӏедал аьлча, цхьацца йолу партеш, движенеш цара латтош хӀума ду моьттуш ву со иза. Иза гучудар ду тӀаьхьарчу заманахь. Иза хила а мега тӀом болчу хенахь, даже тӀом ца хилча а ваьшша, и хӀуманаш ечӀа а еш, и коррупци кхера йолуш ма ю дерриг дуьненахь. Тахана тӀом болчу хенахь, и таьӀна царна дала дезачу агӀор и герз дӀа а делла, я шаьш чу а баьхкина, накъостий оцу Украине долу и Россия чу а баьхкина царна, дӀалаьцна йолу церан территори дӀа мукъаяха шайн аьтто болушехь, цу тӀехь и таьӀна болх беш бац ала гӀерта со, европейский, американский, кхиболу куьйгалхой, Ӏедалан куьйгалхой. Да, дийцам дуьйцу цара, гӀерташ бу и цхьаъ дан, тӀаккха херан чохь доллар вайн маца а хӀун ду, муха ду. ХӀинца кхетта чохь тара барш вайн чу баьхкина, оццул тӀом бина, оццул вай хӀаллакдина, цига лаьтташ хенахь вай бусалба нах ду аьлла, фанатикаш ду аьлла, кхидара ду аьлла, вайн и ярлыкаш тӀе а лаьттина, иштта массо а чу бахкийтина, вай хӀаллакдеш ханна, царна оцу Кремль ахча луш 10 миллиард, 6 миллиард дӀадерзаде и хӀума цигахь, 6 миллиард, 7 миллиард, кхидара, шайн советникаш бохуьйтуш, шайн корреспонденташ бохуьйтуш, вай президенташ бохуьйтуш, иштта хӀумаш лелийна. Цара лелийна хӀун дара аьлча, кӀезиг цӀий Ӏанадеш, цигара и хӀума машар цара дӀадерзаде аьлла. Пхиъ чу баьхкира вай, пхиъ. Дуьъуьз вай арабехарш, нахана хаа цхьаъ пхиъ чу баьхкарш. 91 году церан чу баьхкарш, тӀаккха 92 году чу баьхкарш, цул тӀаьхьа 94-м ноябре 26-го чу баьхкар, тӀаккха юха 11 декабря цу шарахь чу баьхкина, шара шин шарна сов тӀом бина, юха арабехар вайш. Иштта ду вай халкъ, иштта вай реза доцуша, вайн тӀелаттош долу, тӀебаьхкина нах вайна, вай лайдан гӀерташ долу, вай Ӏамаделла дац, я Ӏамо гӀерташ вай чӀогӀа цу лайх вай дан гӀерташ латтош хӀумаш ду уьш. Цундела вай цунах массо а кхеташ ду, арахь дара, чохь дара, цунах цхьацца ойла а еш, Цигахь хӀинца лаьтташ хьол хӀун дер дара вай, хӀун дича хӀун дара аьлла, массо а шу сагатдойла хаьа суна, кхечарна, кхузара болчу наха а сагатдо. Цигахь царна тӀом бан боьлхуш болу нах, уьш баха а, цигахь оцу Украина дуьхьал лата уьш бахча, иза нийса дац, хӀунда дац аьлча, уьш чу а богӀий, вайна чу а баьхкина цара лелийна, вай мостагӀчо, вайна юханца Украине тӀе а бахана цара леттачу хенахь, вай шайца хьалха а даьхна, вай чу хаьхна цара цига. И чу хихча, иза нийса дац, шайн аьтту болчу агӀор цигахьа ца а доьхуш, Ӏийша бахьа дара, хӀун а дина, цхьа бахьана даьккхина. Шу аьтту бецахь, кхин хӀума децахь, цхьа а ала хӀума децахь, цхьана агӀора дуьхьал оцу хӀуманна дуьхьал хила, дагахь хилла, уьйлаца хилла, муха агӀорца гӀуллакхна дуьхьал хила хьовса деза. Оцу вай мостагӀчунна, вай тӀе веана Ӏаш волу мостагӀчунна, цунна дуьхьал болх бан беза украинцашна, вай хьеший бу, вай гергара нах бу, гергара халкъ бу, вай гӀазкхий чубаьхча хенахь цига украинский отряд мега, цхьа а кхечу махкара, цхьа а отряд ца йира вай. Цига чубаьхкина Сашко Билла волуш, иза хьалха а ваьлла, шен тӀехь теттина отряд а йолуш чубаьхкина цига, оцу гӀашна дуьхьал летташ бара уьш. А вайна иза хаа деза, дицдан мегар дац вай, иссана ду хӀуманаш. ТӀаккха цига волу долу хӀума, иза ган а гуш деррига а цунна реза боцуш, шайна тӀеетташ, шаьш хӀаллакдеш гуш болар. Соцуш ма бац, дуьхьал летар болуш ма бу украинцаш. ХӀинца и тӀом, оцу Украинехь болу тӀом, гӀазкхаша ма-алларехьа, по-настоящему болабелла бац. ХӀунда бац аьлча, хьало чу хьаькхаш бу цара и хьалхалла шаьш дӀалаьцна территорияш хьалха. Цига волу, оцу диъ шарахь почти тӀом бина цара, и 10% территори хьа а ца яккха цунна, шина кӀиран, цхьана кӀиран хьайоккхур яц чубаккха. Церан цара тӀемалой бац, я церан лелаш дара, цу гӀуллакхна церан аьтту хир бац, церан украинский халкъ хьалагӀоттахь, деррига а хьалагӀоттахь, цара уьш отур бу цигахь. Цхьа ларчан кхин дӀа чубаха а, кхин совдар лелла а ца лууш, и деррига а хӀума шайна тӀедеана дена, еррига а пачхьалкх шайна тӀеуьттуш ю аьлла, оцу хӀуманна тӀехь иштта гӀерташ бу уьш, амма тахана вайна гуш дара, мича деза деза, муха хила деза аьлла, иштта накъост дер ду шаьш аьлла, европейский пачхьалкхаш ю, американцаш бу, дукха нах аьлча, дукха пачхьалкхаш ю кхарна накъост дан аьлча. И накъосталла хилийта вайна а луур дара, и махкара, оцу Украина махкара арабаьхча. И же полностью арабаьхча, иза вайна цунах хӀун пайда хир бара аьлча, вайн мохк паргӀат баккха некъ хьабелора вайн. ХӀунда аьлча цара лелош дара, вайн пачхьалкхана чу а баьхкина цара, вайн пачхьалкх дӀа а лаьцна цигахьа, шайна хеташ долу Ӏедал Ӏа а хадийна, и Ӏедал шайна луур дойтуша, шайна луург ца дойтуша, вайна лууш дара, вай махкана лууш дара дан а ца дойтуш, латтош ду церан. ХӀун ду церан ахча шайн кхидаре, вордаре, дерриг оцу ерриг Совет Союз хьагуло а дина, цига мел йолу территорияш, церан нефть, газ, кхин хьагуло а йина, иза оцу тӀехьа цара чу етташ йолу цигара копейкаш, цунах хьалха вайн гӀалаш, вайн юрташ цара йохийна. ХӀинца керлаш оттийна аьлла, керлаш йина аьлла. Иша ца эцар, эшаш яцара вайнаш. Вай хӀаллак ца динера, вай нах хӀаллак ца динера. ХӀора кхоалгӀа волу стаг вай республике вийна цара. Почти 250 тысяч, 300 человек вийна, тысяч человек вийна цара. Иза доккха хӀума ду цара байина, вай нах вайна тӀелаттийна таӀзар. Цара дӀавигина, тюрьма, кхечахьа волуш бохкуш, 20 тысяч, 20 эзар стаг чу волчуьра, юха цу чу волчуьра ара ца болуш. Вайна гуш ду, вай махкахь мел болу нехан хӀинца дӀабигина болу нах я белла бу, я дийна бу ца хууш, хӀинца хууш доцуш латташ бу цара дӀабигина, чу буьйхкина. Цара чу бахана, чу баьхкина болу, шаьш дӀалаьцна болу нах хьалха а бохуш, дӀа а буьгуш. Цигахьа Норд-Осте кхечу нах цхьа чул взрываш еш, вай цкъа церан цхьа а хӀума взорвать дина, вай деш долу хӀума цига чу оьхуш болу кегий нах, вай отрядаш, оцу Москва кхечу нах Будённовск хӀунда оьхур аьлча, цхьа Ӏалашо йолуш, тӀом саца а бе, юкъаметтиг нийса, ахьа тхан пачхьалкх ю аьлла. И ца олуш цара, вайх террористаш, бандиташ дина, вайца латтош яр харцо ю. Вайн меттиг и харцо, вай бусалба нах ду аьлла латтош ю аьлла. Вай бусалба нах ду аьлла, иштта кхечу къомах исламофоби олуш цхьа хӀумаш ду цу тӀехь, юха а берзина, дерриг дуьнен тӀехь иштта бу аьлла вайн иза а дуьйцуш, и хӀума лелийра цара. Амма цул тӀаьхьа вайн гира цара латтийнарг, гуржех цара лаьттина чу бахьа. Церан территориш цара дӀаяхар. Цаьрца царна латтийна. Цул тӀаьхьа вайн гира йо Украине шайн вежарий бу аьлла цара чу бахьа. Шаьш санна керста нах ма бу уьш, царна латтийра. Динца доьзна дац цара, и динца долу хӀума шайна аьтту болчу агӀор дӀа а дерзийна, цара лелош хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха цара тӀаккха фашисташ олу украинцах, кхидара олу, важдара олу. И болх беш, соцуш яц и Москва, и пачхьалкх соцуш яц иза. Амма церан атомный оружие кхера ю аьлла, я шайн гена даьккхина, я оьгӀаз боцу ден иштта лаьтташ ду, цунца я хӀума дӀанийсдар дац, чу ма хаьара оха цхьана шарахь, цхьана агӀор цара дийча, иштта дийча, вуш дийча, оцара саца, тӀом саца бе, ара яккха шайн эскар, шайн Ӏедал, шайн махкахь леладе кхузара дара, независимый пачхьалкх ю аьлла ла ца дугӀуш. Цара латтош дара Украине вайн гуш ду, оцу Гружи лаьттинарг вайн гуш ду, вайца лаьттина вайн гуш ду. ТӀаккха вайна хаа деза, вай хьал муха ду. Ткъа цара кхечаьрца латтош дара гуш, вай хьал муха ду, вайна хаа деза. Цундела тахана вайна эшна дара хӀун дара аьлча, и оцу Украине цара толам баккхар. Украинцаш толам баккхар, уьш аратассар. Цигара махкахь долу, оцу Россия долу махкахь долу халкъаша, цара иштта ӀатаӀа латтош ду, вайн ма-гарра. ТӀаккха кхечу къомах долу адамаш цара латтош дара, вайн гуш ду. Уьш кхечу къомах хила а ца Ӏаш, шайн къам ди гӀазкхи, царна, царна дуьхьал ца Ӏа ларам боцуш ле, импери ю иза. Иштта импери, и система цигахь хийца а хийца цара, цхьана агӀор хийцам бина, кхечу агӀор Ӏедал хилча, цхьа хӀума хила мегара цунах. Амма вайна хьагуш дара, эцигара импери тӀом ца бича мегаш яц. ТӀом ца бича кхин латтанаш, арахь долу латтанаш шайна хьа а лаьцна, иш бу бехке, тхо дац бехке аьлла, шайн махкахь болу нах чӀогӀа къен Ӏайта. Царна цхьа агӀор церан аьтту ца беш, иштта хӀума ду цара лелаш дара. Цигахь мел долу рицкъ, массо а хӀума и цхьацца болу нахана дӀа а делха ца, цара миллиардераш, церан бу хӀинца дуьнен тӀехь дукхах болу миллиардераш, церан бу почти массарел кхечу пачхьалкхашкахь сов бу аьлла санна, дукхах миллиардераш, миллионераш бу церан. Иза мичара даьлла ду? Халкъ чӀогӀа миска Ӏаш ду, а важа дар иштта лаьтташ ду. Даже цигахь Ӏаш болу вай нах оццул хала бохкушехь, царел хаза, цари кӀезгах тӀедогӀуш, рицкъ долуш Ӏаш нах бу церан, оцу Россия цхьацца йолу церан республикаш, территориш. Вайна хууш ду ас. Иштта хьал ду хӀинца цӀа ларчунах. Арахь дара, оцу Парижехь, кхечанхьа гуллуш, Брюсселехь гуллуш, Страсбурге гуллуш, кхечу пачхьалкхашка гуллуш. Ерш массо а агӀора оцу гӀазкхашна дуьхьал, иш кхуза тӀелетар бу аьлла, оцу хӀуманна тӀе сагатдеш бу. Иш хьан чулатар, чубахкар кхераш бу. ТӀаккха цунна дуьхьал кийча беш бу уьш. ХӀора дийнахь тхуна хууш ду, гуш ду, я хӀума гуш ду. Шуна а цига Ӏаш долушехь, гуш далехь, дацахь, шуна хаза а ца хезаш хила мега иза, хӀунда мега аьлча, цара хӀинца массо а связь, интернет, кхиер, связь, телефон, массо а дӀайоккхуш, кӀезгах шуна хаам хилийта гӀерташ, и хӀумаш латтадо цигара Москварчу Ӏедало. Амма муха а далехь, вай Ӏамаделла ду, вай халкъ Ӏамаделла ду, оццул махкара ара леллашехь юха, хӀун а дина вай халкъ юха меттахӀуттур ду, юха дебар ду, вай дебача бен, вай гӀуллакх дац, вай дуьне тӀе дӀадевлча бен царна хазахеташ дац. Вай дебар ду хӀинца цкъа хьалха вай корта Ӏалашо. ТӀаккха вай кхин цара динарг, цара лелийнарг диц ца деш, вай оха динарг дуьнен тӀе низамца вай кхоьллина пачхьалкх. Хьалха вай иштта кхоьллина цкъа а пачхьалкх яцара, цхьацца йолу пачхьалкхаш яра хилла вай. Амма хӀинца оха дуьнен тӀехь лелаш долу низамца вайна кхуьйцуш кхоьллина йолу пачхьалкх, иза бен яц вай, юха меттахӀотто бакъо йолуш дуьнен тӀехь долу низамца. Оцу цхьацца болу нах бу хӀокху арахь цига бахана, Имарат Кавказ меттахӀоттур ю шаьш, протекторат хӀоттур ю шаьш, хӀун яхь дерг кхидер хӀоттур ду шаьш, цига бусалба пачхьалкх кхуллур ю, и дуьйцуш. Иза дийца эш дац, вай халкъо тӀе а эцна сацам бу. Оцу сацам тӀехь цу динча, сацамца, цо тӀеэцна йолу вай низамца, вай меттахӀотту иза пачхьалкх. Вочу хӀуманаш вай дийцийта мегар дац, и мичахь далахь, цӀехь далахь, ара далахь, мичахь далахь. Иштта позици ю, оха арахь вай махкара, вай халкъ хьаденачул тӀаьхьа, цигахь халкъо хаьржина болу нах бу кху арахь, шайн оцу даржа а долуш, оцу даржа тӀехь лаьтташ, оцу тӀера боху а ца боьху. Оцу цӀахь бойла а хаьа суна, иштта долу нах хаьа суна иштта бойла. Цундела вай оцу хӀуманна тӀехь сагатдеш ду. Иштта хӀума ду-кх, Аслан, дийцахь, хаттар далахь, дерриг дийца. Баркалла, Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, шайн хаттарш, вопросаш аша яздичарний, ас дуьйшур ду шуна. Аят, хӀинца Украинани Россини юкъахь болу тӀам юкъахь лаьцна цхьа хаттар дара сан. ХӀинца и Витков бохуш верг, юха Трампи йоӀ яхнарг новкъа ву-кх, Кушнер бохуш волу. Иза, и шиъ хӀинца Москва вахана, цигахь йийш ву, Красная площадь тӀе волу гулять, волавелла лелаш там, туда-сюда бохуш. И хӀун ду цара лелош дерг, Аят, хӀун аьлла хета хьуна? Нах цхьа берт баккха гӀерташ бу уьш, я юха а шайн цхьа игра ду хӀара, кхечу ма да, кхечу ма вац цо. Иза юха а шайн тӀеман дуьхьал болх бан гӀерташ ву ши аьлла, Трампо дӀауьхуьйтуш ма буй цига нах. Цуьнца маршалла де, шайн эскар ара даккхий, цига долу эскар дуй, хӀинца лаьтташ долу, цигахь саца а дай, и эскар саца а дай, цул тӀаьхьа шайн эскар вокхара сацадийр ду украинцаша. ТӀаккха цига машар бина, юха цхьа агӀор и тӀеман дуьхьал хӀума тӀе а лаьцна, юха бартахь Ӏер ду вай аьлла, и хӀума ду сан дуьйцуш. Украинский халкъ дуй, украинский Ӏедал дуй. Цара цунна дуьхьал делла жоп дац, 38 пункт ю аьлла дера цара хьаяйтина решение. ТӀаккха цунна хийцам бина цара 28 йоцуш, хӀинца 30 я 20 ю ца хаьа суна, и цигара пункташ муха ю ца хаьа, юьйцам ю цхьацца болчара цхьацца ерш. Массо а хууш дац, но хьагучу агӀора, и цара хьаяхьаш йолу и пункташ, цара дӀаяхьна Москва дӀабахана, уьш цигахь цаьрца и дийца. Но хьагучу хера Москва, и Путин юха а реза хир волчух тера дац. ХӀунда дац аьлча, цунна Ӏалашо хӀун ю аьлча, цигара ша арабаьккхина некъ бу иза, чекх ца баккхабелла шена аьлла, цунах и сурт шена оттадалар кхоьруш ву махкара ша, оцу махкара цо и дича шена дуьхьал бовла, гоьнахь барш, кхин барш дуьхьал бевлла ша цига дӀаваккхара, и гоьнахь болчу нах цунах оьзалуш бу. Цундела цаьрца Ӏалашо цхьаъ ю, ерриг Украина дӀалацар. Цара и дуьйцуш ду. Алло, цара деш долу хабар муха даьлча, оха цхьана кӀиран, шина кӀиран, цхьана баттана, шина баттана, тхо тӀелетар ду, кхин а гӀуллакх чекхдоккхур ду олуш Трампе. А Трампана хьагучу агӀора цаьрца бартахь ваха лууш ву иза, хӀокхера тӀом бан саца лууш, ши хӀума ду цунна дагахь. ТӀаккха дерриге цхьана Ӏекъана тӀе дилча, цхьана терза тӀе дилча, дукхах оцу Путинца бартахь вуй аьлла хеташ, цу тӀе а доху, цу тӀе иштта эвла кхоллало, цу хӀуманна тӀехь аьтту дан бацарш, дийр дац, кхидӀа важа дара цу лелийна хӀума ду. Ну, суна хьан хетар яц, хӀунда аьлча, юха а цара лелийна дуй, хьалха лелийна хӀума дуй. И хӀума дукха цара хӀинца а латтош дара. Суна хьан хетар яц хӀинца, цигахь иштта хьабаьхкинчул тӀаьхьа, цара дуьйцуш дерг церан хӀун барт хир бу, иза вайна гур ду окху деношка. Амма тховса сарахьа, Трамп вуй, оццо хӀинца оцу Америке къамел дер ду цунах лаьцна аьлла, иштта йина, цхьаъ боху иштта бина телевизор чу, суна хезна ас. Цо хӀун дуьйцур ду, цо хӀун эр ду гур ду, цо хьан мел аьллара, конкретно хӀара ду аьлла, важа ду аьлла хуьлуш ма дац и, шена лууш ду иза дӀагӀерташ ву шу алар бен, ну, чекхдолуш дац цунах. Иштта хӀума ду-кх, Аслан, суна цунах хеташ дара, цкъа ларчу. Баркалла, Ӏа, Дела реза хуьлда. Нохчийчохь хӀинца 27-чу дара, 28-чу дийнахь, ноябрь баттахь тоьхна цара украинский дронаш ю боху уьш украинский, уьш вукхеран гӀаьскхи шаьш етташ хила мега, шайна дуй, шайн цу питана доладан, юха тӀом болабан. Тахана сийсара буьйсанна, тахана Ӏуьйранна Ачхой-Мартановский районе МВД, ФСБ тоьхна боху, юха Гуьмса а тоьхна боху МВД. И Ачхой-Мартане цхьа ФСБ ю цара тоьхна, ну, цу ФСБ тоьхна ца тоьхна цхьа подтверждение яц, хӀунда аьлча сурт хьагойтуш дерг МВД тоьхна ду, хьагойтуш долу сурт, ну, юьйцуш ерг ФСБ тоьхна бохуш дуьйцу. Иза хӀун ду аьлла хета, кхин еттар йолуш ю уьш, тӀаккха МВД-на етташ, ФСБ-на етташ, и болх мича тӀебало гӀерташ бу уьш? Просто гӀелло гӀерташ. Цунах лаьцна ас элира, амма хӀинца ахь хаьттачун суал дан аьлча, иша юхабевр болуш бац, хӀинца еттар йолуш бу-кх уьш хьагучу агӀор. Еттар йолуш бу. Эццигахь шайна дуьхьал тӀом беш болу предприятеш ю, шайна дуьхьал тӀом беш йолу организацеш елахь, военный елахь, кхин заводаш елахь, миччахь нефть йоккхуча, газ йоккхуча, массо а хӀума оцу тӀеман пайдахь долуш, гӀаскхаш пайдахь долу хӀума дуй, оцу меттехь еттар долуш бу уьш. А ерша, эцу ахь ма-аллара, церан правоохранительный органаш елахь, эцу важа церан къайлахь болх беш йолу организацеш елахь, цигахь шайна меттигаш хууш хилча, чу еттар йолуш бу-кх хьагучу агӀор. Иштта хӀума ду-кх, тӀаккха шайна цигахь цу бухе лела церан аьтто хир хӀун бац, хьалха цара цигахь ло церан цхьа эскар лаьтташ болу гӀаскхи бу ма цунна цигахь дукхахберш. Цигахь чу йиттина цара цхьа кӀира хьалха дара ма цунна цара чу йиттина. Оцу вайн махкахь. ТӀаккха иштта тӀом ма бу яра дӀабоьдуш бара. И тӀом оцу гӀаскхаша лелош дара харцо ю, и харцо хилча, и шайна дуьхьал хьаетташ хилча, кхузара цига, и шайна, и бала оцу вайн махкара, цхьа массо а оцу Россин моллагӀа салти валахь, кхин вара валахь, хьа а волу, цига кийчам бой, тӀаккха цига тӀом бан дӀабахийта аьлла, иштта дуьйцуш, гойтуш ма бара уьш, гуттар цунах дазалла деш. Цу гӀуллакхана цара и леладо аьлла, иштта цига чу еттачух тера ду-кх цара. Царна мича чу етта бакъо ма ю церан, шайна дуьхьал тӀом болуш, тӀом беш йолу хӀума кечъеш елахь, даже патарм кечдеш балахь, чу етта бакъо ма йолуш ма ю церан. И хӀума ду-кх цара латтош дара, Аслан. Иза хӀинца кхин дӀагӀур ду аьлла хеташ ву-кх со, и тӀом саца ца бо. Оцу Путино и тӀом сацбина, эскар цига ара а даьккхина, и гӀуллакх саца ца дой, иза кхин дӀагӀур долуш ду, и соцур долуш дац. Иштта аьлла хета суна. Нохчийчохь и гӀаьскхи Ӏедал, и нохчий гӀаьскхашна тӀе болх беш болу нохчий, уьш окопаш йохуш уже дукха хан ю цара, юьрташка, шайн ярташкахь, да, массанхьа окапваться деш, блиндажаш йохуш, дронаш ларлуш, шайн кийчамаш беш бу цара. ТӀаккха боккха тӀом Нохчийчу богӀур бу аьлла хетий хьуна, цхьана агӀор я просто обстрелаш йийр ю цара? Суна ца моьтту иза хир ду аьлла. Цаьрга окопаш яхьа а ца оьшу, цара блиндаж яхьа а ца еш, царна эскар доладелла, Украинера эскар цига чудогӀур дац. Цара иштта хӀуманаш чу еттарг. ЧудогӀу цигара эскар, гӀаскхи эскар йогӀу а вайна чудогӀур ду. Цхьа бахьана даьккхина. Оцунна дуьхьал дойхьа цхьаъ ду, цигара украинцаш цига чубогӀур бац. Иштта ду, Аслан. Царна и оьшуш дац, церан Ӏалашо шайн махкара арабахар ю. ГӀаскхи буй церан, церан эскарш, церан салти, иза ю церан Ӏалашо. Цундела шайна чу еттина цара дуьхьал етта, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь и тӀом хьалха санна ма бац, и тӀом. Хьалха дӀа герз кочалло дӀа а воде, чу етташ, танкаш, вертолёташ, кхидара хӀума дӀа чу етта хьедар. ХӀинца цхьа агӀор танк, цхьа а меха яц, цхьа дрон ара а йоккхий, цхьа жимма взрывчатка чу а тухий, топ олий, хьалайоккху танк. Цхьа мацах бухе граната, бухе тасаеш хуьлура, тӀаккха взорваться цига стаг лора, тӀаккха иза танк дӀа тӀе а йоьдий, чӀогӀа цо зулам дора. А хӀинца а зулам ца деш, хьайогӀуш йолчу цара оцу шайн хьажа-хьажа га а гуш, дӀа тӀе хьо и чу а тухий, танк хӀаллакйо цара, танкаш йолу долу хӀума церан дуккха а далехь, иза цу тӀемца пайдехь доцуш дӀа ма дезини, вайн гуш ду-кх санна, массанхьа латтош ду санна. Баркалла. Вана Аят, муха кайолу цу украинчу дронна тоха 1500 километр Нохчийчу? Ша чӀогӀа цецваьлла боху Викинг бохучу, Аят. Оццул гена расстояница. Ну, и дронаш шин цара украинаш Ӏама а белла цара еш йолу дронаш массарел дерриг дуьнен болчеран чӀогӀа Ӏама а белла чуетта иш. И дронаш еш ма бу иш, царна цу гӀуллакхана накъост деш, кхузара европейский цхьацца йолу пачхьалкхаш ю, цара цхьаьна еш ю уьш, тӀаккха, но кроме этого шаьш оцу украинцаша еш ю аьлла хьадуьйцуш ду-кх уьш. Цундела церан дронаш-м цигахь а цара, Москва дӀадехьа а йоьдий цхьа, вуьйцу церан цхьа республикаш ю цига, Башкирия, там, ещё дальше цхьана дӀа чу етта, цига а йохуьйту цара. Прямо Москва чу тоха аьтту болуш шаьш шайн ца етташ Ӏаш ма буй уьш. ХӀун бу аьлча, дӀа чу ма тоьхнехь, цара юха хьан чу тухур ю Киев чу. И оцу хӀуманна ларлуш бу уьш, ваьш и ца етташ, цкъа цӀа ларчу. ТӀаккха цара хӀун дийр ца, цига чу етта аьтту болуш ма буй уьш. Церан ма ю, ракеташ ю церан хӀинца. Церан кхидер ду, дронаш ю церан. Хьал цара яхьийна хьало, церан фурд буй церан, да, Чёрное море. Цигахь церан дӀайоьдуш йолу нефть возуш юй церан фурд. Иша взорвать ма йой цара. Церан массо оцу Чёрное море йолу, массо пароходаш, кораблаш дӀасадаха йиш йоцуш соьца ма дуй гӀазкхий. Иштта ю церан хӀинца, оцу хӀуманна тӀехь тӀом боьдуш лаьтташехь, оцу хӀуманах Ӏамабелла бу-кх и украинцаш. Вай долчу 1500 километр яц, а кхин а генахь чу етта цара. Иштта хӀума даже цига хьайна, цара Дагестане, вайна дуьхьал дӀаяхийтина Дагестане, Каспийске чу йиттина цара. Оцу Каспийский море ара хьалауьцуш, цигара ракет чу етташ ма буй уьш. Цундела цига чу тохарч ма буй уьш. Иштта хӀума ду. И Каспийский море чохь флот а ю моьтту суна цара уничтожить. Ю да, ю, ю да, ю. Американцаш ма буй, да, да, море, да. Чёрное море. Иза хууш ма ду цара. ТӀаккха тӀеларчунна иштта дойла гуш ду церан, гуш ду царна. Да, да. Ну, слава Украине, ду-кх вай, да. КхидӀа хӀума дац, им эр ду вай. Мегаш ду. Так. Ша чӀогӀа цецваьлла боху Викинго, кукурузник санна йолу дрон 1000, 3000 некъ бой, цхьа ПВО яц тийша цу России, яц цу России. Ну, кукурузник санна яц иза, иза цхьа цига лелаш йолу мотороллер ю. Цул мехе гена йоккха а яц иза. Да, и даже йогӀуш иза лаца, цунна дуьхьал хӀума дан хала долуш хӀума ма ду иза. ЧӀогӀа ма хала ма ду. Цара хьал кема дӀадоьдуш йолу кема, дӀа а тӀе а тухуш доккха кема, массайта миллион делла кема хала чу дойту цара. Так что это очень опасное тӀом бу хӀара хӀинца. Да, да. Цо боху дӀо компьютер тӀе вешан гам ма гой цунна дахьаш и дрон мича ю, направлять деш, кеман тӀе, танк тӀе, мича тӀе дахьой. Эциг дӀа чу догӀу, дерриг дуьнен мел долу любой точка хьагойтуш там, хера, прибораш ма ю. Оцу дрон тӀе иза прибор оттуй цара, камера оттуй, дӀа чу еттах. Вай цу гӀуллакхана специалист вацахь, ну, хьагуш ма ду дерриг цара латтош дара. ТӀом кхечу агӀор бирзина агӀор цу тӀом бу. Де бирзина. Кхуза яздина ахьа, тӀаккха вайн томагавкаш ца оьшу аьлла. Томагавкаш ю, и дронаш хилла цара юьйцург. Оьшуш дара, цигара вай, Украина болу вай добровольцы, уьш Ӏамош бу. Уьш лелая, уьш муха дан цигара вай тӀемалой цигахь бара. И Ӏама беш, уьш муха ду, хӀун ду, цу тӀехь уьш болх беш буйла хаьа суна, уже цхьа шо, ши шо а ду. Так что вайна оьшуш хӀума ду иза. ХӀума ду шу. 10-12 сахьтехь йоьду боху Украине и дрон 160, где-то 200 километр, по-разному. Иза-м хьан мелло лелар йолуш ма ю иза-м. 10-12 сахьт, да. Оцу хьамо иштта йига еза кхин, 10 я шен цхьа маршрут. Да. Ну, иза, иштта хьало лекхе хьалаелла церан, хӀун олу церах, дуьхьал уьттина, и всякий шуьйна радараш цара латта ма ца ло. Иштта на высоте там 100-200 метр дӀаяхча хьайна, цара и лаца ма ло, цхьа лекхера кенаш лацар, на низу цара лаца ма ца ло. Цара лацаелча, цара муха лацар гира, раз аьлла, хьан тӀеэцча лацар ю царца. Аз и хьол дӀаихкина дӀаяхча, цунна тӀехь хехка еза церан ас. В общем, цу хӀуманна чӀогӀа хӀинца хьалха йолу и оборудование военное. ЧӀогӀа тӀаьхьакхуьуш яц аларча. ГӀазкхаш бу уьш еш, и чу етташ, и дронаш хӀора буса чу етташ, нах бойуш. Просто цхьа агӀор тӀом беш бу цу нах чу етташ, квартираш ягош. Уьш бойуш, хьал юьртахь Ӏешло, массо церан цӀенош дой, взрывать деш цара латтош. Иштта хӀума ду, гӀазкхаша дийнахь буса до 1000 там ударов йо цара. Оццул нах бойуш, оццул хӀаллакдеш детташ ду цигара. Ткъа и вайна гуш дац, шуна гойту хӀума дац цара цигахь. Цига вайн цӀерачу нахана гуш хӀума дац, на самом деле иштта ду. Да, да. Ас хӀума къамел дан лууш волчаьрца къамел де, Аслан. Балахь, балахь. Пока гуш бац, ош. Так, кху чохь вац, сага хаттарш деш. МВД иштта цара цига чу етташ хилча, хӀун результат хир ю цигахь? Цхьа дрон баттахь, шина баттахь, кӀирнах цхьа дрон еъча, кхин доккха зен ма дац царна, да? Результат хӀун хир ю? Иштта шайна хӀума кхетар гӀерта хуур долуш бу уьш. И ю кху результат. Цундела ларбала безаш бу-кх цара. Ша дечу къамел лелачунна хӀун ду, муха ду гойтуш ду хӀума ду-кх цара. Чоьхьа детташ дара, арадолуш дара, цара хьал Россин дуьхьал латтош долу хӀуманна, массо хӀуманна. Это предупреждение. Муха ду, яйна хьан, циггара дуьйна хьан йена хьан, цара яйна бомба чу тесча, чу харц лелла волу сага, иза цунна ойла кхечу агӀор хийцалур ма ю. Это предупреждение ю иза. Цара и предупреждают они, и окхара оцу махкахь болу нехан ойла хийцаяр, шуна тӀекхачий, шу кху алар ду-кх иза. Командиршна тугӀа йиш ма ю, я цхьа политик. Ну да, ну да. Цара иш Ӏаш болу любой церан зданеш ю, цигара церан дворцы, кабинет министров, кхин массанхьа чу етта аьтту болуш ма бу уьш, цара предупреждает. Оцу цӀа ларча военный, я оцу тӀемаца цхьаьна долу хӀума лелош болчу нахана чу еттачунна аьлла. И не только там, а вукхунахь массанхьа нефтеперерабатывающие заводаш, разные там оборудование для церан кеманаш, кхечанхьа, цигахь кхечанхьа, массо а, что связано с этой войной, тӀемца доьзна долу хӀума дуй, церан предприятие, цига а чу етта цара. А деш хьабохуш ма бу, шуна гуш ма ду иза дерриге. Воккхуш ду, Аслан. Ясно. Баркалла, Дела реза хуьлда. Вежарий, йижарий, шайн вопрос дала, ло вопрос. А кхузахь яздар цхьамма Ингушетия интернет яц вообще. Молодец, куда-то гуш ду сон. ЦӀа ю боху. Яц. А? Перебойш цӀа ю боху с интернетом, со связью. Да, связь, да, яьккхина. Постоянно иштта цигахь долу хӀума цо, дуьнен долу хӀума хаа ца гӀуш ду. ХӀинца вай деш долу къамел царна хеза хӀума ма дац. Цхьацца болчарна хеза мега, цхьа а сон цхьа. цхьа способ ю аьлла хеза-кх суна цара лелош. Ну, иза хир дуй, иза хьо хьожа хеташ цара лаца а лаьтта, вала эхь ма дац. Иштта хьал ма ду латтош. Шаьш лелош йолу харцо къайле хьайтай, шайн харцо ю, цуьнга, цунца шаьш беш болу тӀом, цунах аьтта шайн аьтту хилийта шаьш лелош хӀума ду цара. Ара къийсаш дара, кхара къийсаш латтош дара, деррига вайна ца хеттачу агӀор хӀуманаш ду ерш, амма вайна пайдехь долчу хӀуманна цу тӀехь вай чӀогӀа хила деза, вайца дика болуш, вайца накъост лелийна нах буй, царна дуьхьал вай хила мегар дац. Мелахчу пачхьалкхаш, вайн гонахь Ӏахкуш дуккха пачхьалкхаш яра, ярий? Яра. Бусалба ю аьлла, кхечу ю аьлла, дуккха вайн юьхь пачхьалкхаш, республикаш яра. Цхьана республика, цхьа отряд ярий вайна, вайн тӀе отта Москва вайн тӀе летта аьлла. Украинера яра отряд ярий? Яра. Вот только гой, Украина вайн чӀогӀа, вайца бартахь а йолуш, чӀогӀа вайн гӀуллакхна хьажа а хеза, цигара халкъ иштта ю вайца отношени, иштта ду шуна. Цундела и хӀума вайна хаа деза, вайна хууш ду аьлла хета суна. Кху арахь болчу нахана, кху вай кегий нахана, кхечарна, кхузахь болчарна хаа деза, вайн хьал муха ду, вайн гӀуллакх муха ду, цӀахь дар муха ду, дицдан а ца диц, тӀаьхьа долчунна бала хила беза массо хенахь вайчарна. Вай цунна бала ца хилча гӀуллакх хир дац, а кхузахь ара а бевлла цхьацца болу нах кхуза доцу хӀуманаш дуьйцуш, шайна ца хууш дара, шайна хир доцурий, хила йиш йоцу долу хӀума цӀа ларчун ду. Иза вайн эха а деш, и нах кхузара нах буй, и кегий нах иштта эха а беш, и хӀума лелош бу цхьацца болуш. Цундела вай сама хила деза, вай долуш долу хӀума массо а аша хаттар дича, хир а дича, связи дуьйцуш, дӀа а дуьйцур ду, эр ду. Вай нийса некъ тӀе, мел хала делахь, нийса некъ тӀе дӀа ца дахча, оцу берда йистехула дӀадоьлхуш делахь, оцу берда дӀадехьадала йиш хир ма яц вай. Иштта ду, лаьтташ ду. Аслан? Асланбек Тутаев хаттар до. Все знают, гӀазкхийн маттахь до, реза, все знают, что Путин недоговорной и не будет соблюдать договорённости. Есть ли смысл с ним о чём-то договариваться? Ну, смысл есть в том, что лучше договориться, чем открытую войну продолжить. И лучше бац западный, потому что там сидит человек и сидят там люди, которые испуганы, фактически испуганы. В Кремле сидят люди, которые испуганы. Почему? А раз они испуганы, они могут какую-нибудь, ну, неожиданную там, значит, ситуацию создать. Они могут даже и атомную бомбу кинуть, или ещё что-нибудь, там сами того не понимая. Говорят, и мышь царапается, когда кошка его ловит. Так и они могут. Но факт, что они испуганы очень. Они начали эту войну, они её развязали с 91-го года против нас. Они, когда развалил Совет Союз, который хотел стать, измениться и перейти на формату, который называется под лозунгом «Перестройка, гласность и демократия», эти вернулись назад, свергли Горбачёва, развалили Совет Союз, сделали лозунг «Давайте разойдём, чтоб сойтись», потому что не могли во главе этого Советского Союза стать, этот Ельцин не мог. И теперь они эту войну ведут. Начали они войну против нас, против Чеченской Республики, которая была создана в рамках современного международного права. И они диктуют всему остальному миру, и поэтому мир остальной даже из-за нас не хочет с ними открыто воевать. Ведь из-за нас не захотел, из-за Грузии не захотел. И сегодня даже из-за Украины, которую они так вот убивают и хотят захватить, остальной мир не решается открыто воевать и пойти воевать против, скажем, России. Почему? Потому что они опасаются, что вот они могут пойти на какие-то неадекватные шаги, действия. Вот в этом-то и вся причина пока что. А мы должны понимать, что это так. Если мы не будем это понимать, то мы можем тоже делать ненужные шаги, ненужные ходы, как здесь у нас вот наши некоторые деятели, то ли они не понимают, то ли они под прессом, или то ли они кому-то отрабатывают линию, которые хотят сбить нас с толку, наших людей, наше население, утверждая, что они там какие-то другие государства построят, когда наше государство надо освободить. А если они утверждают, что они хотят, значит, там что-то построить, это значит, они утверждают, что наша территория есть часть нынешней России. А если она есть часть России, то, значит, согласие на это, чтобы там что-то построить, должен дать Путин. А даст ли Путин разрешение на это? Вот была такая, некоторые нашим деятелям, которые выехали сюда и себя там выставляли знатоками, они приняли так называемую концепцию обусловленной независимости в 93 году, из которого следовало, что нашего государства нет. Представьте себе, это наш так называемый министр иностранных дел. Что нашего государства нет, и что давайте, значит, всем остальным миром попросим, чтобы нам разрешили создать государство под протекторатом, скажем, ну, западного мира. А куда наше государство делось? И вот такие вот ходы они делают. И эти люди здесь находятся, и сейчас они вот так баламутят вот весь наш народ, и тем самым показывают всему остальному миру, демонстрируют, что мы якобы не имеем, мол, согласия. Здесь речь не идет о согласии, здесь речь идет о предательстве интересов нашего народа и решений нашего народа. Поэтому мы должны понимать. И поэтому молодежь наша, которая здесь на Западе, и там у нас, где они есть, в любом, скажем, уголке мира, должны понять, что ситуация вот именно такая. Если мы не будем ее как вот воспринимать, как она есть, то в конечном итоге эти деятели сведут к тому, чтобы все было в пользу этой империи, и чтобы во всем мы оказались виновны. Наш народ, наши лидеры, наше национально-освободительное движение, которое тогда было в 90-м году, в 90-х годах, да? Вот это допускать нельзя. Поэтому мы ведем эти передачи, рассказываем, что было. Если кто не знает, то надо знать все это. Вот в чем речь, о чем речь. Руслан? Ая дохча «Ичкерия жива» бохуш чу язйина, соьга хоьтту, кху суна ца хета хьуна Ичкерия жива, хьоьга ду Ая хаттар. И Трамп Путиница стаг хетий хьуна? Боху цо. Ну, как, не понял, Ичкерия жива ца хета, или ты говоришь, или он? Ичкерия жива, цуьнан ник ю, цуьнан ник ю. Трампа Путиница стаг хетий? Название, да, ну, я понял. Что он говорит? Трамп Путиница стаг хетий хьуна? Трамп? Нет, всегда и дуьйцуш дара, и постоянно дуьйцуш дара, и что аьлла. Ну, схьахетарехь, Трамп шена цунах пайда баьлча, хьенан стаг хург волчух тера ву цӀа ларчу, но в то же время тӀом ца беза цунна. И тӀом са ца бина, муха а агӀора, муха а барт бина, тӀаккха цаьрца барт бина цигахь, оцу Россица, кхечанца барт бахьана шена цигахь пайда хир болчу агӀор, и хӀума дӀадерза лууш бу уьш. И тӀаьхьарчу хенахь цара еш йолу переговораш ю, цу тӀехь церан барт муха хилла аьлча, хьадийцарехь цигахь Америкин делегаци яхча, церан гучудаьлларш хӀун ду аьлча, 2 триллиона ахча хир ду шуна прибыль. Оцу Северный Ледовитый Арктик ю цигара бух, и разработка нефти, газа, кхидара, массо а дийр ду вай, цхьаьна чекхдаккха ду аьлла. Оцу ма мелла иштта, шена цунах ахча кхидара хир ду аьлла, эхо гӀерташ, и хӀума ду-кх цара дуьйцуш дара, цӀа ларчу. Иза хӀун ду аьлла суна ца хета, хӀунда аьлча ца хета, и хӀума чекхдаккхаьчча, оцу Россица бартахь яхьна Китай ю. Ткъа хӀинца Китай цигара, китайцхе болу барт, иза цигара аша хьа а баьхна, цунца юха шаьш харц барт а бахана, Россица и дийр ду вай аьлла, и къамел ду, хьан гучудаьлла. Амма хӀинца цунах хир дар хӀун ду ца хаьа. ХӀинца хӀорш, Витков вуй иза, Витков оцу Трампе нуцца цига Москва вахана-кх. А Москва вахча цига китайш шайн министр иностранных дел ву цхьаъ цига ван а вайтина, цунна наблюдатель цига Ӏахайна. Это ж цига вара, это ж не случайно, ведь они думают, церан и барт ца хилийта лууш ма бу уьш. Китае, Америке иштта дӀасаийзош я Россия. ХӀара кхин чу волчуьра, и тӀом вайн ца эша аьлла, къамел дан, Россия ара а яьккхина, оцу чуьра ара а тесна, бартахь хӀокхарца Ӏийча кӀезгах пайда хир бу шена аьлла. И дагахь долчух тера ду-кх цунна, по большому счёту, дерриг дуьйцуш. ТӀаккха чекхдолехь, цхьаъ ду иза, чекхдер ду аьлла ца хета суна иза, Аслан. ХӀокху викинго боху со нийса кхеттехь кхуьнан хаттарх, шен хаттар деша ца деш, реза ца хуьлура, тӀаккха рекордсмен вара вайна, вопрос деш ца активно. Аят, Чечня чу еттачул а, цу украинчу военныш, хотел сказать, не выгоднее было бы украинским военным с вами заключить военный и так далее договор, чем бомбить Чечню? Чеченцы они больше настраивают против себя. Я понимаю это, Привет. Понятно, понятно. Но в то же время у нас есть там наши добровольцы, которые там есть, так? И там тоже, сама, есть вот такая ситуация, которая, они видят ещё оттуда, именно из нашей территории, Чеченской Республики Ичкерии, сегодня власть оттуда на весь мир голосит и во всём там обвиняет украинцев. Мы знаем это, так? Каждый раз вот эти вот лозунги, которые оттуда выдаются, и, наверное, это по команде из Москвы, скорее всего. А другие вот республики, так, скажем, ни Осетия, ни Ингушетия, ни Кабарда, ни Черкесия, ну, скажем, ни Калмыкия, ни, возьмите там другие какие-то республики, да, ни Чувашия, ну, скажем так, они же не говорят эти вещи. А отсюда идёт. Хотя здесь никаких там военных таких, как говорится, нет, мне кажется, объектов. Но как раз-таки, мне кажется, таким образом остриё этой войны направлено и против нас одновременно. Параллельно они хотят уничтожить наш народ, наших людей. И они этим самым, вот когда дают оттуда голосы, такие голоса произносятся, этим самым они способствуют тому, чтобы наших людей, которые есть и которых направляют на фронт туда очень много, так? И с другой стороны их убивают, говорят, их уже там убито около 10 тысяч человек, так? Наших людей оттуда, которые пошли воевать. И в то же время направляют, острие удара направляют, допустим, оттуда, потому что оттуда этот голос звучит, голос и желание Москвы оттуда звучит. И поэтому они это делают туда. То есть сами на себя накликали, так скажем. Не надо на себя самим накликать вот этот зов. Поэтому так случается. Мне так думается, и думаю, что это моё мнение личное, так? А там и другие вопросы есть, но они же вот по Дагестану ударили, где там есть у них разные базы, военные, ракетные, морские, там есть, так? И другие места, они бьют и по Краснодару, они бьют и по Ростову, где там что-то не бьют. Поэтому, когда сейчас ударили по нашей территории и ударили по тем структурам власти, которые непосредственно служат России, то это как-то ощущается в какой-то степени. Но если так спросить, то они имеют право на это сейчас, получается. Поэтому здесь вот такая ситуация. И Украина имеет право на удары и туда, и сюда, потому что их бьют тоже. Конечно. Они же не напали на Россию. Они же не напали, а на них напали. Когда вот на нас напали, помните, 91-го года и до 99-го года вот начиналась опять агрессия у нас, так? Что мы делали? Наши отряды шли на территорию России, в Первомайск, в Будённовск, на их территорию мы шли, наши люди. Да. И там пытались их заставить. То есть украинцы-то на их территории пока что не идут, так? А вот они вот такими ударами, потому что они бьют. Вот такая ситуация складывается. Да. Нам бы, конечно, не хотелось, чтобы там мирных людей, которые там у нас живут, да, что по ним был удар. Но пока этого нет, как я вижу. А эти же как бьют? То есть они из Москвы вот направляют вот это направление удара, делают таким образом, чтобы туда, чтобы посеять вражду между украинскими и чеченскими народами. Я так думаю. И этот момент тоже там присутствует. Баркалла, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Есть ещё вопрос, да? Так, нет, пока я вопросов не вижу. Так. Да. Ага. Ну, тогда давай закончим, уже час почти, да? Дика ду, да, можно, давай. Можно закончить, давай, да, завершим. Дика ду. Баркалла массарна, спасибо всех, кто нас слушали. Баркалла шуна, Дела реза хуьлда, Ӏумар махкой. Дала мукъалахь, вайна хетачу ара, вайна аьтту болуш дӀадерза ду массо хӀума. Да. Вай сатуьйсучу, вай леладеш долу хӀума цуьнга вай хьаьжча, хӀун ду, муха ду, вайна хиъча, вай тӀаьхьа кхиъча, хӀума. Да. Дела реза хуьлда, Ӏаяд. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Ӏадика йойла массеран, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Ӏадика йойла.